2004, musibah è Aceh karo tsunami. Sè ka'ènto wis istighosah. Malè salamet. Èngghi, kan? Nah. Mon samangkèn bâdâ panyakèt enten, ada istighosah. Bahkan pengajian dilarang. Iya kan? Terjadi neng Aceh, sè salamet dari tsunami neng Aceh apa? Masjid. Sè salamet dari tsunami, masjid. Samangkèn bâdâ panyakèt, panyakèt ta' paddhâng, masjid soro totop. Aneh, kan? Mangkana Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Nafsi neng akhir zaman nèka, samangkèn nèka pancèn aneh. Kaulâ bi' embiyan bhâi, aneh kèya, Bu. Coba mon sakè', entar ka dokter. Nyarè obhât, sakè' cèthak, ngènom pil, bodrèk. Bhâreng, entar rumah sakit. Yang sabhârâng, sakè' langsung ka dokter. Mon sakè' bhâdhân, tapè mon sakè' atè, sakè' dalam urusan agama, sengka sè abhâjângnga, sengka sè maca'a sholawat, sengka sè ngajhi Al-Qur'an, pernah nyarè dokter? Pernah tanya ka kèyaè, "Anapa kèyaè kaulâ ma' ta' saè ibadah?" Pernah? Pernah obhât ka kèyaè? Mon sakè' bhâdhân, mon sakè' abâ', semangat entar ka dokter. Arapa mon urusan sakè' abâ' ma' ta' semangat entar ka? Mon urusan sakè' atè, urusan musibah dalam urusan agama, ma' ta' dhuli nyarè obhât. Ta' entar ka kèyaè, entar ka habaib, entar ka ustad. Kan bhâjâng sanèka. Embiyan kennèng panyakèt kanker, naudzubillah, moga salamet kabbhi. Panyakèt napa bhâi, pon? Sek-sek apa bhâi la. Panyakèt sè palèng sara. Mon embiyan sobung omor, panyakèt noro' matè, ghi kan? Tapè mon embiyan bâdâ sèttong bhâi, dhusa sè ta' èsapora bi' Allah, maso' ka alam kobhur, sakè' salama-lamanya, sampè' arè kabangkitan. Mangkana neng akhir zaman nèka dhâbuna Habib Ali bin Muhammad bin Husain Nafsi, "Yanbaghi lil insan ay yahfadha anwarul iman." Wajib harus bagi orèng penduduk zaman samangkèn nèka jâgâ cahaya imanna. Jhâ' sampè' imanna lepas, naudzubillah, matè ta' nyambi iman. Kalabân dâ' remma dhâbuna Habib Ali Habsyi, di antarana hadir pangajiân untuk bisa menguat iman. Sampè' orèng lambâ' nèka, Bu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Thalabul ilma faridatun, utlubul ilma walau bissin." Nyarè èlmo meskipun ka negeri Cina. Mon neng samangkèn èbâlik, "Utlubud dunya walau bissin." Nyarè dhunnya meskipun ka negeri jauh. Èngghi kan? Samangkèn, mon nyarè urusan dhunnya, semangat. Sampè' nyebrang Indonesia, keluar dari Indonesia demi urusan dhunnya. Tapè mon urusan èlmo, urusan mencekak iman, bâdâ rèng nyarè sampè' posang? Adâ'. Mangkana, ayo neng akhir zaman nèka jâgâ iman kaulâ sareng ajunan, ghellâ' ca'èpon kèyaè di antarana bhâjâng, jâgâ sholawat ka Nabi Muhammad, sering-sering apolong bi' orèng soleh. Paham, ghi? Karena iman nèka, Bu, du'ful iman, lemman iman nèka panyakèt sè palèng bahaya. Sabbhânna pernah èbahas, dhunnya pancèn Allah cipta'aghi kalabân posang, kalabân musibah. Dhâddhi bânnya' parkara-parkara sè ngajhâk untuk maksiat ka Allah. Bânnya' parkara-parkara sè ghâmpang abâ' untuk ngalakonè maksiat bân jhâu daripada ibadah. Tapè ghâmpara intina bâdâ empa' ca'èpon Habib Abdullah bin Haddad. Sè partama, budhu. Ghi kan? Mangkana sabbhân kabâlâ bi' kaulâ, sering-sering nyarè èlmo. Paham, ghi? Sè kedua, sebab sè kedua, sè nomor dua, du'ful iman. Lemahnya iman. Sampè' dhâbuwâghi tentang du'ful iman, Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, sè nomor dua, panyakèt sè bisa masemma' kaulâ ka ajunan ka maksiat, majhâu ka ibadah, majhâu ka Allah, majhâu ka Nabi Muhammad, sebab sè partama budhu. Mangkana jhâ' sampè' dhâddhi orèng budhu. Sè wa-towa hadir pangajiân. Mon ta' tao bhâjâng, tanya. Mon ta' tao wudu, tanya. Embiyan mon urusan dhunnya, Pa', posang. Urusan akhèrat ta' pernah posang. Padahal yakin matè, ènggi kan? Mangkana ayo, sè ta' tao wudu, sè bhâjângnga ta' teppa', tanya. Hadir pangajiân. Bân hadir pangajiân sè palèng penting polè, carè majelis-majelis, pangajiân-pangajiân sè bisa masemma' abâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, ènggi? Ayo coba berusaha sadar, Pa'. Kaulâ bi' embiyan nèka Habib nèka, Habib Hasan, bâ, matè. Bhâkal sobung omor embiyan, bhâkal tompes, Pa'. Kan ènggi? Bu-ibu rèya, bâ, bhâkal bengkak, kan ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, kabbhi bhâkal sobung omor. Mangkana, ayo, sadar. Abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' èdhâbuwâghi, "Wa amma dha'ful iman fa huwa baliyatun 'azimah." Musibah sè sangat besar. Orèng mon lemah imanna, musibah sangat besar. Mangkana jhâ' sampè' iman kaulâ sareng ajunan lemah. Kemudian, "Wa khaslatud damimah," perangai sè sangat, kelakuan sè sangat jhubâ', atau dhi'-endi' sè sangat jhubâ'. Mon sampè' orèng imanna kènè', alias imanna lemma', nèka wis parkara sè palèng bahaya. "Tansya'u anha umurul madhmumah." Mon orèng pon imanna lemma, bhâkal tombu daripada iman, karena lemma iman nèka kelakuan-kelakuan sè jhubâ'. Tèngkah lako sè jhubâ', parkara-parkara sè jhubâ'. Mitslu tarkil amal bil ilm. Wa tarkil amril bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wal amaniya fil maghfirah bila sa'yin laha. Wal ihtimami bir rizqi wal khaufil khalqi ila ghairi dzalik minal akhlaqil masy'umah. Dhâbuwâghi orèng mon lemma iman, sè partama, tarkul amal bil ilm. Adina ibadah meskipun bi' èlmo. Conto, bâdâ orèng tao jhâ' bhâjâng dhusa, mon ta' bhâjâng dhusa rajâ. Tapè dhâng-kadhâng ghi' ta' abhâjâng, bâdâ ta' bâdâ? Arèya sabâb dha'ful iman. Bu-ibu tao mon ta' kodhungan, bâh, ta' ollè. Matao obu' ta' ollè. Tapè pagghun bhâi ta' kodhungan. Ini sabâb dha'ful iman. Kaulâ sareng ajunan tao mon omong orèng dhusa rajâ. Buh, tapè pagghun bhâi omongè. Ghi ta' ghi? Arèya sabâb dha'ful iman. Paham, ghi? Tao mon mabudhu' pèssè dhusa rajâ. Wis ta' pagghun bhâi mabudhu'ân. Tao mon ngènjhâm pèssè budhu'ân dhusa rajâ. Pagghun bhâi ngènjhâm pèssè budhu'ân. Pa' tao mon ta' Jum'atan dhusa rajâ, Pa'-bapa'. Pagghun bhâi ta' Jum'atan. Ghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya sabâb dha'ful iman. Kemudian, wa tarkil amril bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Orèng mon pon dha'ful iman, nèka biyasana jhârâng ngajhâk kabhâghusân. Adina nyoro untuk kabhâghusân. Lambâ', Bu. Polè enga' ghi' kènè' nèka. Mon orèng-orèng lambâ' nèka, maghrib, Ka', ro. Jhâ' sampè' bâdâ sè nyongngo' TV. Èrasanè bi' tatangghâ, ghi kan? Jhâ' ta' tao maghrib pola, nyongngo' TV. Jhâ' la tao para' maghrib, bâ, ghi' ta' rong-sarong. Bâdâ kan? Mon samangkèn, bâ, ti' maghrib, oh, TV kabbhi. Ana'na bâdâ è langghâr. Ibun Aldebaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon lambâ', wah, orèng ngajhâk kabhâghusân bânnya', cegah daripada kajhubâ'ân, ngelarang orèng ghâbây jhubâ'. Nèka bânnya'. Mon sabbhân enga' kaulâ ghi' kènè' nèka, bâdâ orèng calana'an, matè. Bâdâ rèng binè' calana'an, Pa'. Sadhisa omong. Tao. Acalana'an, kan? Bâh, mon satèya, kabbhi calana'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon lambâ', wah, jhâ' sampè' bâdâ calana'an. Rasanè, marè. Keluargana, "Dâmma'a bâ'na ma' kalowar calana'an, ta' todus ka tatangghâ." Mon satèya tadâ'. Oh, calana'an, mapan, molaè dimma jiyâ? Bâh. Allahumma shalli ala Muhammad. Wal amani fil maghfirah bila sa'yin laha. Nah, mon la dha'ful iman rèya, bânnya' angen-angen. Ngerasa aman, angen-angen di dalam maghfirah, dalam urusan ampunan Allah, tanpa usaha. Insyaallah sorga. Insyaallah ahli jannah. Insyaallah bakal maso' sorga. Insyaallah salamet lah. Wuh, insyaallah, insyaallah malolo. Ta' abhâjâng, bâthok rè. Bâdâ nggak nih? Ini sebab dha'ful iman. Wal ihtimami bir rizqi. Mon orèng mon lemah iman, tandhâna orèng satèya, kaulâ sareng ajunan jhâ' lemah iman. Ihtimam bir rizqi. Ragu urusan rejekkè. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nangghung urusan rejekkèna kaulâ sareng ajunan. Èngghi, kan? Wah, mon rèng lambâ', wis jarang sè merantau, jarang. Cokop tegghâl. Kaulâ enga' lambâ' nèka. Orèng lambâ', masyaallah. Teggâlân, mon atanya karato', oto', komang, bânnya' sara, Pak. Tadâ' rèng, apa? Rèng lambâ' entaran pasar jarang. Apa? Emangkangan bânnya' rejekkè. Mon samangkèn, bâh, jarang sè bâdâ komang, karato', oto', sèngon kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa? Sebab dha'ful iman nèka di antarana ihtimam urusan rejekkè, bingung urusan rejekkè, ragu dalam urusan rejekkè. Ta' osa ragu. Orèng mon, wis, coba conto Ki Seppo Genggong, Habib Husin, orèng-orèng walina Allah, wis, karena imanna kowat, ta' toman bingung urusan rejekkè, Pak. Kenapa? Yakin. Karena rejekkè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nangghung, sè pentèng abâ', bâktona bhâjâng-bhâjâng, jhâu dâri maksiat, lako, lako. Insyaallah rejekkè bâdâ. Orèng lambâ', mon samangkèn. Jhâ' atanya, lako malolo bhâjâng èkaloppaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Wal khauful khalqi. Tako' ka makhluk. Tako' urusan makhluk. Di antarana corona rèya. Ini sebab, Pak, orang-orang tako' urusan corona, naudzubillah, dha'ful iman. Mon ka corona tako', tapè matè sè ulun tema ta' tako'. Al-Habib Abu Bakar Ad-Deni, Al-Habib Umar. Sampè' abahas masalah corona nèka, beliau nèka ghetton, Pak, ka orèng samangkèn. Mon bâdâ orèng, ya pon, tako' dâri jâng-bâjângan, maklum, karena paddhâng, bâdâ jâng-bâjângan, buru. Mon orèng satèya, panyakèt ta' paddhâng, tako' ta' lajâ, sampè' notop masjid. Naudzubillah wal ya'udzubillah. Sampè', ya Allah. Dhâng-kadhâng, ya Allah. Pren corona rè, masjid sè palèng rajâ Sorbhâjâ ditotop, Pak. Pasuruan, pribadi totop. Kemudian Kraksan, totop masjid. Naudzubillah wal ya'udzubillah. Penyakit samangkèn nèka, ya Allah, karena tako', iman kita terlalu lemah, jadi mon urusan penyakit tako'. Tapi mon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' tako'. Matè dalam keadaan ta' nyambi iman, ta' tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ila ghairi dzalik min akhlaqil masy'umah. Bân karena sebab dha'ful iman, akhlak-akhlak sè jhubâ' bisa timbul, bisa muncul berkat orèng dha'ful iman. Mangkana, ayo, kaulâ sareng ajunan sè palèng penting nèka jâgâ iman nèka di antarana sè bisa abâ' iman tamba kowat nèka di antarana sè pertama, terros tandhâ, Habib, kaulâ nèka iman kènè' dâ' remma, Habib? Tandhâ dhâbuna beliau, "Wa adallu dalilin ala dhu'fil imanihi tarkuhu lil muwafiqat wa irtikabuhu lil mukhalafat. Fa ala kulli mu'minin an yas'a fi taqwiyatihi iman, fi taqwiyati imanihi." Tandhâ sè palèng pas mon orèng nèka dha'ful iman, nèka adina parkara-parkara ibadah. Kemudian sering ngalakonè maksiat. Nèka berarti tandhâna imanna lemah. Mon kaulâ sareng ajunan ayo coba pèkkèr, Pak. Soro abhâjâng malem, qiyamul lail. Puh, berrâ' ta' berrâ'? Soro abhâjâng malem. Jarang, Pak, bhâjâng malem. Dhâng-kadhâng bâdâ sè ta' toman. Bâdâ. Molaè odi' ta' toman bhâjâng malem. Bâdâ. Soro bhâjâng duha, masyaallah, berrâ'na. Soro bhâjâng lèma bâkto, berrâ' sara. Bâdâ ta' bâdâ? Arèya, berarti nandhâ'aghi kaulâ sareng ajunan dhu'ful iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian, wal umur allati yaqwa bihal iman wa yazidu salasatun. Sè bisa makowat iman bâdâ tello'. Sè partama, an yazkiya bisam'ihi ilal ayati wal akhbari allati fiha dzikrul wa'di wal wa'id wal umuril akhirah. Memperhatikan, sering ngèdingngaghi ayat-ayat Al-Qur'an tentang ancaman, tentang janjina Allah. Conto, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng sè takwa ka Allah, jhâlânnaghi parèntana Allah, jhâu dâri laranganna Allah, nèka èjhâmin bi' Allah, èberri' rejekkè ta' terduga-duga. Mon orèng cakang ibadah, jhâu dâri maksiat, orèng bhâkal lancar rejekkèna. Malè semangat ibadah. Sering-sering ngèdingngaghi ayat-ayat Al-Qur'an. Mon model kaulâ bi' ajunan, karna la ta' tao ka ayat Al-Qur'an, artèna ta' tao, sering-sering hadir pengajian. Paham, ghi? Sering ngèdingngaghi radio, mangkèn bâdâ radio Aswaja, radio Ahbabul Mustafa, sering-sering ngèdingngaghi. Paham, ghi? Sering-sering ngèdingngaghi radio. Jhâ' sering-sering ngèdingngaghi musik malolo. Polè bu-ibu TikTokan, wis ambu, Bu. Empèyan TikTokan ta' ollè pèssè, todusâ tadâ'. Èngghi ta' èngghi? Rèng lambâ' nèka tadâ' orèng ngagèt-jogèt dâ' satèya, bâh, atanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Wa ila qasasil anbiya wa ma yu'ayyidu bihi minal mu'jizat wa ma halla bi mu'anidihim minal mathulat wa ila ma kana alaihi salafus salih minaz zuhadi fid dunya war rughbati fil akhirah ila ghairi dzalik minal adillatil sam'iyat. Intina, sering-sering ngèdingngaghi carètana para nabi, sering ngèdingngaghi carètana orèng-orèng sè soleh, sering ngèdingngaghi orèng mon amosowan, orèng-orèng sè nantang ka Allah, nga' Korun, enga' Fir'aun, calaka' dhunnya akhèrat. Berarti engko' mon nantang ka Allah bhâkal calaka' kèya. Sering-sering ngèdingngaghi parkara-parkara sè bisa, intina, sè bisa masemangat kaulâ sareng ajunan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè palèng inti, untuk sè palèng bisa makowat iman, ayyuwadhiba alal amalis shalihat. Sering-sering ngalakonè kabhâghusân. Bhâjâng lèma bâkto, jâgâ. Jhâ' sampè' bhâjâng ta' èjâgâ. Bhâjâng jâgâ, istiqomah sholawatan, istiqomah ngajhi, sering-sering ngalakonè amal-amal soleh. Bisa sè makowat iman. Coba empèyan hadir pangajiân nèka, semangat. Iyâ dhâggi' engko' maca sholawat, dhâggi' engko' bhâjângnga la. Napa? Pancèn mon sering-sering hadir pangajiân, ngèdhing nasehat-nasehat, nèka bisa makowat iman kaulâ sareng ajunan. Wal ihtiraza minal wuqu'i fil ma'asi was sayyi'at. Jâgâ di antara ngalakonè amal soleh, jâgâ bhâjâng lèma bâkto, bân jâuwi maksiat. Fa innal imana qaulun wa amalun. Karena iman nèka di antarana perkataan bi' tèngka lako. Allahumma shalli ala Muhammad. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'siyah. Iman nèka kaulâ sareng ajunan tamba kowat mon sering-sering ngalakonè kato'atan bân bhâkal berkurang mon ngalakonè maksiat. Mangkana intina, sè partama, ayo, molaè samangkèn kaulâ sareng ajunan jâgâ iman. Jhâ' sampè', naudzubillah, matè ta' nyambi iman. Paham, ghi? Kalabân dâremma? Wis, jhâlânè parèntana Allah bân berusaha ngajhâuwi laranganna Allah. Allah. Sè palèng penting, sè palèng pokok, sè kodhu jâgâ, bhâjâng lèma bâkto. Mimma yurisu su'al khatimati tarkus sholah. Bânnya'an orèng matè ta' nyambi iman, nèka penyebabbhâ ghârâ-ghârâ bângal adina bhâjâng. Paham, ghi? Kan, mulai samangkèn, ayo, jâgâ bhâjâng apa? Jumatan, jâgâ. Bu-ibu, sering-sering istiqomah, bhâjâng lèma bâkto. Mèt-amit, saporana, mon alako, mon apa, dhâddhi sènoman, tè-atè. Bhâjâng, paham, ghi? Bânnya' orèng dhâddhi sènoman, binèn biyân nèka, Pak, mon dhâddhi sènoman, loppa bhâjâng, tè-atè. Paham? Nolongè orèng bagus, tapè jhâ' loppa parèntana Allah. Tè-atè, mon dhâddhi sènoman, pagghun jâgâ bhâjâng lèma bâkto. Paham, ghi? Mangkana pangajiân nèka ta' malem sè èkatako' kaulâ sèttong. Empèyan kanto hadir sè dhâri jhâu nèka. Dhâggi' molè ta' abhâjâng Isya, rè sè palèng tako' kaulâ. Mangkana Ustaz Salam malem, sè penting ghâ-moghâ manfaat. Ghâ-moghâ manfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Intina, ayo, mulai samangkèn aobâ. Nè'-sakonè' semangat ibadah, berusaha untuk jauh dari maksiat. Ghâ-moghâ sadhâjâna salamet kabbhi. Lanjhâng omor, mora rejekkè, bân ghâ-moghâ berkat bâdâna acara nèka, kaulâ sareng ajunan èparèngè salamet bi' Allah. Sè ngaghungè pottra, ghâ-moghâ ana'na dhâddhi ana' sè soleh, solehah, bân ghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir, palèman dhâri ka'anto, sadhâjâ hajhâddhâ èparèng ghâmpang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin sanget bhâdhân hormatè, samangkèn maso' ka tangghâl 2. 2 daripada bulan Dzulhijjah. Mon Madhurâna bulân napa? Bulân Rèajâ. Paham, ghi? Nèka saongghuna molaè ghellâ', molaè bâri' disunnahkan puasa. Disunnahkan puasa. Dhâddhi, molaè lagghun sè bisa pasa, arè Sennèn niyataghi pasa. Niyataghi pasa sampè' dhâggi' tangghâl 10. Tellasan haram pasa. Paham, ghi? Terutama tarwiyah bi' Arafah, tangghâl 8 bi' tangghâl 9, wis kodhu pasa. Paham, ghi? Nèka ghânjhârânna palèng rajâ, apasa saarè padâna apasa sataon. Nyaman, kan, ghi? Nah, langkong-langkong sè andi' long-bulong, pasaan ghi' bhuru. Sè bânnya' ta' pasa, binè'an. Kan bânnya' ta' pasa. Gara-gara haid, halangan mungkin, jhâ' andi' bhâi. Nah, niyataghi, niyat pasa. Pertama, niyat ngodâ sekaligus niyat pasa sunnah. Ollè duwâ'. Paham, ghi? Ko' niyat ngodâna ko' sambi niyat pasa. Karena samangkèn maso' ka bulân Dzulhijjah, tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 nèka arè-arè sè palèng molja. Dhâddhi, jâgâ kalabân ibadah sè bisa pasa, pasa. Paham, ghi? Binè'an langkong-langkong sè andi' otang, niyataghi pasa sekaligus niyat qadha bi' niyat pasa sunnah. Paham, ghi? Sè palèng perhatèyaghi tangghâl 8 bi' tangghâl 9. Tarwiyah bi' Arafah. Paham, ghi? Bâdâ bâcaan-bâcaan sè laèn, bâcaan karena ta' sempet motokopi, loppaè, wis tèghâl pasaan ghânèka pon, jâgâ, mon bisa pasa molaè lagghun sampè' tangghâl 10. Pasaan, tellasan, haram pasa. Paham, ghi? Semoga manfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nèka sè bisa matorraghi bi' kaulâ, kaulâ atas nama Hasan bin Muhammad Sodik Al-Hamid.